Ginjaw ginra ginwang ginjaw kata, Dumbung Hkasup Kawrading dabang kaw hkamja lam masam maram kawrading hkam la nga ai masha ni hta na, marai lahkawng kaw ana jep mu ai majaw, ya ten Munglai Hkyet Gawn Lajang dabang kaw tsi gawn lajang hkam la nga sai lam chye lu ai. Ana hkang zing wa lu ai masa hta hkan nna, Sumpraw ginwang ginjaw hte ginjaw ginra ginwang ginjaw lapran hpe mung, lockdown kaw nna gau ngwi hpaw ya nna, hkawm sa hkawm wa ni hpe ana jep joi nna hkawm sa ahkang jaw da ai. Ana jep mu lu ai yan gaw, Maija Yamu Myit Zinli Bawda jawng kaw na rai nna, dai jawng ma yan gaw, Covid makawp ninghkap tsi garai n htu shi ai lam nga ai re hpe, Dumbung Hkasup Kawrading dabang komiti kaw na chye lu ai. Dumbung Hkasup Kawrading dabang kaw masha marai 50 a npu hkamja lam masam maram hkam la mai na matu shara hkyen lajang da ai rai nna, ya ten hkamja lam masam maram hkam la nga ai ni gaw marai 20 re hpe mung chye lu ai. Dumbung Hkasup Kawrading dabang kaw ana jep mu ai masha nga wa ai majaw, Sumpraw ginwang ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti maga de na gaw, ginjaw ginra Laiza de wa na ni hpe laksa ana jep ai lam kalang bai galaw nna, negative mahtai gale sai ni hpe sha lai ahkang jaw na matu shajin da ai lam Sumpraw ginwang ginjaw Covid ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Hkamja lam masam maram dabang hta Sumpraw ginwang ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti a madi shadaw laika pa hte hkawm ai ni hpe sha hkap la ai rai nna, hkawm sa ai ni gaw Covid ana makawp ninghkap tsi lamat, Covid ana byin hkrum nna tsi gawn lajang hkam la sai wa rai yang, DC pru lamat ni shajin gun ra na rai nna, kawrading hkam la ai ten hpe dai lamat ni hta hkan nna nhtoi masat ya ai lam re hpe chye lu ai.